Vad säger ni? Alltså jag älskar att det spöregnar där ute och det är torrt här inne. Det är så mysigt. Det är som en sån här söndagsmorgon när det regnar ute. Man bara får, jag vill vara kvar och ha mysigt. Okej, okay, så jag undrar så här. Är det någon av er som känner nu så här att ni har samlat på lite good vibes, att ni är redo att gå till nästa fantastiska konsert och bara sprida en sån här grej som kallas för kärleksrevolt? Show them the life and the roots and the headline news. When the people in the represent the things what we do. I'm like both Florida move, fire one through. Oh, what a new style of my new bomb. Some like an explosion inside your life, level exposure. Why not come out be free like Frank Ocean? Show inspiration, burn out this ocean. Bones with it. Only for new style of fashion. Ready for go long and make a whole session, yeah. And then make every rest like the sun. Just like Soleil, a.k.a. Who's One. Yes, Shalik Sevaz. From all of this, I've seen a dumb. So for shake it, it's never gonna sum. Bada bada bum. You live for Babylon. Go on, take your own, own. Shalik Sevaz. From all of this, I've seen a dumb. So for shake it, it's never gonna sum. Bada bada bum. You live for Babylon. Then for shake it up. In this constitution, to minimize my solution, I'll come to a conclusion. But all that glitter, gold ain't doing part of a solution. I'm disgusted, feeling like I'm maintaining on the media. My spider looking up on Wikipedia, tired of fakeness, covered up breasts, protesting logic. In the meantime, I'm scared of